Joshua bung 1 chang 1. Canaan gam jotna dia kigotna. Pakai lhacha Mosi athi nungin, Pakaiyin Mosi kin bola pang ji Nun chapa Joshua jah a thu aseiyin, Ka lhacha pang Mosi la athitan, hijeh chun tun nangma kipan inlang, hiche Jordan vadung khu galkaiyin, nangma nahin mipi ho aboncha ahiuvin, keiman hiche mite Israel chate kapehna gamsung khu jon tauvin. Mosi jah a kateppeh bang banga nachot pha, nakeng phang uva nachot pha nachan u chu hoilai mun hijongle kapeh ding nahiuve. Nangho gamgi ding chu hikom Lebanon a pat luipi dung Euphrates vadung chan gei, Hit mite gam pumpi hintin, chule twikhanglen lenpa geiya hung kilhung pai peh a, nisa lhumna geiya hitha peh ding ahi. Nahinkho sunga mihem koimacha namasanga pang jou lou ding. Mosi kaumpi jing banga nang jong kaumpi a, kasuhmosah lou ding. Chule kada jong kadalhah lou hel ding nahi. Hat inlang hangin, ijeh inem itile nangman hiche mite hi apu apa teu dia kitepna sa gamsung naluhsoh teitei ding ahi. Thahat poupou vin lang, hangtah in pang jingin, kalhachapa Mosin nangma nathu lhahna bang bangin athupeh dan thu kasei chengse banga thil naboldoh nading chingthei in. Nachenna chana phatah a nalolhin theina din dan thu chu dondah a vet le vei a, jet le vei a nakihei mang thei lou ding ahi. Hiche dan thu a kei jong, kei thusei jouse hi nakam sunga toh kichat lou hel ding ahi. Nangman sun le jan a nagel ding, nagel jing jing a, asunga kisun jouse bang banga naboldoh theina dia nachih thei ding ahi. Chuti henlang hile nachenna chan nakhantou thei a, phatah a nalolhin thei ding ahi. Keiman kasol louva nabol ham, hat inlang hangin, nakichat lou hel ding, nalungthoi lou jong nanei lou ding ahi. Ajeh chu nachenna chana Pakai na Pathen in nalhonpi jing nai, ati. Joshua'n jong mipi vaipo a pang ho chu thu apen hitin asei e, Ngahmun lailung gakholsa kei un lang mipi khu gaseipeh un. Neh le chah kigot soh kei un, ijeh inem itile ni thum sunga hiche Jordan vadung hi nagalkai uva, Pakai na Pathen uvin nangho napeh nau gamsung chenpha dia nalut diu ahitai, gatiuvin, ati. Hichun, hichea hin Reuben chate le Gad chate chule Manasseh phung keh khat jah a Joshua'n aseipeh in hitin ati, Pakai lhachapa Mosin nangho thu napeh uva, Pakai na Pathen uvin nangho kicholdona dia mun hiche gam hi napeh ding ahi ti asei chu geldoh jing jing un. Najiteu numei jouse le nunao chapang ahin, naganchau ahin, aboncha hiche Jordan vadung gal Mosin napeh nau gamsunga hi umden ding ahiuve. Ahin, nalah uva galhang mi pasal hat lai jouse vang chu galvon akipat soh kei uva, nasopiteu alamkai dia kithopi diu Jordan vadung galkai ding ahiuve. Nasopiteu hihen lang nangho jong hileu chun Pakaiyin choldona namusah uva, nasopiteu khun khuche gamsung Pakai na Pathen uvin amaho apehna gamsung khu achen phat kahseuva napanpi diu achen pha jou teng uleh, nangho jong nachenna diu gamsunga nahung kile kit uva chenna nanei diu. Hitobanga hi Pakai lhachapa Mosin napeh nau gam Jordan vadung gal lam niso lama nachen diu ahi, ati. Chutah chun amahon jong adonbut uvin, nangman keiho neiseipeh jouse bol ung ting, itobang le hijongle neisol nau chana che uvinge, ti thil ijakai Mosi thu thua kanun bang uvin, nangho thua jong kanun teitei ding ahi. Hichea hin Pakai na Pathen in jong Mosi aumpi bang chun naumpi teitei hen, mihem koi koi hijongle nangma thu napeh lou, bol louva, nangma nekal a, nathupeh toh kitoh louva bol jouse chu thahdoh ding ahi. Nangma vang hat inlang hang poupou vin, tin asei tauve. Jericho khopia gamvea mi ni kisol. Nun chapa Joshua, Shittim a kona gamve lhi dia din guhthim chan mi ni asol in hitin aseipeh e, che lhon inlang gam khu gave lhon in, Jericho khopi kiti mong mong chu phate gave lhon temin ati. Hitichun amanin jong ache paipai lhon in Rahab kiti numei notinu insunga agavah lut kha lhon in, hi koma chun agih den lhon tai. Mi khat in Jericho lengpa jah a gaseipeh in hiti hin, Vetan, Israel chate lah a konin eiho gam koltoh le din mi ni ahung lhon in, tuni lhah hi koma ahung lhung lhon tai, agatipeh e. Chuphat in Jericho lengpan jong Rahab henga mi ahin solpai in, hitin, nahenga hung na insunga hung lut mi teni chu hin puidoh loi in, ajeh chu amani hi gam jouse kholtoh le a hung ahi lhon e, agatisah e. Ahinla Rahab kitinu hin Israel mi teni chu apuiyin asel mangin chule hitin asei e, Ahin nai, mi ni chu kahenga ahung lhon lhon nai. Ahinla hoilama kona hung lhon ham ti keiman kahe hih in, nilhah akholjin a kelkot akikhah ding phat in mi ni teni chu apotdoh lhon tai. Hoilama che lhon tam keiman kahepoi, chusangin del loi leu chun naphah jou diu ahi, atipeh in ahi. Ahivangin Rahab kitinu chu amani hi insunga changpol lom agol a, aset khom lah a chu ana sel ahi bouve. Miho chun la anung adelpeh uvin Jordan vadung geiyin ahung un, palmun chan geiyin ahin del un. Mi nungdel ding ho apotdoh dia hi khopi kelkot kikhah pai pai ahitai. Israel mi teni chu a imut masang lhonin Rahab hi insung amani ahenga ahung kaltouvin chule mi teni jah a chun aseitai, Pakaiyin hiche gam hi nangho napeh uva, hijeh a chu keiho jong nangho kicha geuva kaum uva, chujongle nangho masanga hi gamsunga cheng mite kihot lhut gam ahitauve ti kahetai. Ajeh chu Egypt gama nahung potdoh uva hitobang Pakaiyin nangho maichang tah a twikhanglen sandung akansah jinga, chujongle Jordan vadung gala cheng Amor mite leng teni Sihon le Og chu na ina louva nasuhmang hel u hitam ti chu, ti thuthang kaja suh hel tauve. Chule hitobang hi kajah uva pat kalungthim jouse akihot lhut suh tan, nangho jalin, pasal khat cha jong ahang ama bei hel tai. Ijeh inem itile Pakai na Pathen u hi, vanchung gama jong, hi noi leiset a jong mong mong ahiye. Hijeh chun tun keiman nang hi hibanga kakhohsah a, kakhoto tah a kabol lhon banga hi, nangni hon jong ka inkote nabol diu hinam? Pakai minin kihahse lhon inlang chule melchihna khat neipe lhon in, chujongle kanu le kapa, kasopi pasal jouse, numei jouse, a inkote jouse abonchan hinghoi inlang, abonchauva neithat dauvin, tin aseitai. Hichun Israel mi teni jong ajah a aseipeh lhon in, keiho hi nangho dia thi ngam pel kahiuve, keiho natoh dan hi nanghon naseidoh dauva, phatea na impo uva ahile, keihon jong hiche gamsung hi Pakaiyin keiho eipeh tengule khoto tah le khohsah pehna kabol diu nahi, ati lhon e. Hichun Rahab kitinu chu, amani chu, khaojang akhit in bangkot a akhai lhasuh tai. Ajeh chu amanu in chu khopi pal toh kimat a kisa ahin hi, acheng mong mong jong apal a chu cheng den ahi bouve. Chujongle amani jah a aseiyin thinglhang lama khun lhailut lhon loi, lhon in, achuti louva ahile nangni nungdel a che ho chun natoh khah uvinte, nangni hi nungdel a che ho hung kile kit kahsen ni thum sungin, thinglhang lah a khun kakisel den lhon in, ol lam teng che lhon nan nate, ati. Israel mi tenin jong ajah a asei lhon in, nangman keini kihahselsahna lhon thudol ahi, keiho themgao kachan theilouna, themmo kachan theilouna diu chu hiti hi, hiding ahi. Ven, keiho hi, hiche gamsung hi kahung lut teng ule nangma tua keini neikhai lhah lhon banga, neikhai lhah lhon bangkot a hi, hiche khaosan hi, nakhan a navei ding ahi. Chujongle nangma in na insunga nanu le napa, nasopi pasal chengse le napa insung, lhah anei jouse aboncha nakhop tup soh kei ding ahiye. Koi koi hijongle nangma insunga potdoh a nakhopi kal tahsa kholai vadunga vah le tapou thing, thina toh jongle ama thisan kisu jeh a themmona kipoh ding, keiho vang themmona kachan theilou hel diu ahi. Ama vang, nang koma na insung a na um mihem khut tou chunga khut kalha tauva thina nei tale, ama thisan jeh a themmona chu keiho poh ding ahi jinge. Jongle Keini hung na chungchang thudol ahi, nangin jong na seidoh ahile keini nei hahsilsahna lhon thudol ahi, thudol hi keihon mo kapuh thei lou diu, lou hel diu ahi, ati lhon tai. Chuin Rahab kitinun jong asei, nangni sei bang banga chun hijing hen tin alhadoh tai. Hitichun Rahab in amani asoldoh in aman jong achemang lhon tai. Bangkot a chun Rahab chun khaosan chu akanin aveiden tan ahi. Gamsung teni chu apotdoh lhonin thinglhang, gamve teni chu apotdoh lhonin thinglhang mosang lama ache lhonin amani nungdel a che ho ahung kile kit kahsen ni thum sungin aga kise lhon e. Anungdel a kona hung jam lampi dung hung keiya aga phet le jing vangin namtin iman, ima amu dih pouve. Chujouvin gamve a mi teni chu molsang thinglhang lah a konin ahung kumsuh lhonin Jordan ahung galkai pai lhonin Nun chapa Joshua henga ahung lhon tan ahi. Joshua henga chu achungchang lhona thusoh aboncha hin ahilsuh lhon kei lhonin ahi. Hichea hin amanin Joshua jah a asei lhonin, Pakai adih mong monga agam pumpi khu eiho khut a eipeh sau ahitai, ajeh chu eiho umchan thuthang ajah phat uvin agam sunga chengte alungthim uva akihot lhul gam tauve, tin asei lhon e.